Jak malipatan dagiti ladawang dagiti kari asyak tulae uray sa dinuman iti ayan mo sikat linaon tuy puso ken panunot ko tunggal aglabas adarit man sikat ipit-iti daytoy puso ayan ayat nga awan umarta ay ayaten ka inggatong palbiyan adaak ditoy agay ayat ken ka ti puso para laing ken ka ayat nga awan patinggana agnanayon nga ipatpatek ka sapay ka awan patinggana agnanayon biag ko nga ipatpatek ka indengam kuma tuy puso wen biag ko ay ayaten ka tunggal aglabas adarit man sikat ipit-piti daytoy puso ayan ayan nga awan umarta ay ayaten ka inggatong palbiyan daak ditoy agay ayat ken ka tuy puso para laing ken ka ayat nga awan patinggana agnanayon nga ipatpatek ka sapay ka awan patinggana agnanayon biag ko nga ipatpatek ka indengan